mios de tzuccuru. Su cuccerinu andat bene, de chi no su diabeta. Neri, coma, e Micheli, est troppu bellixeddu custu pipieddu, deu ddu biri. Nossa, comà, si zerriat Michael. Eh, ma deu non nci arrendu macro, metru, Eh, va, va. macro, no solu. Drommi scureddu. Eh, nottesta at tentu unu pagheddu de dolore de sa brenti. Ah, no. Eh, ma imoi ci su babbu billendeddu. Ah, certu ca Jonathan est atacau a su fillu, ah no? Oi, castiri, cussu ddu porit nai a su primu Ah, no? Immoi no po ddu vantai poita ch'est fillu miu, berus? Cantu ma. Ma su pipiu dependit de babbu e de mama. Eh, pentzi, ca stancu cument'est, andendi fintzas a cantieri cun su babbu. Issu calincuna notti si ndi pesat po anninniai su pipiu candu prangit. Ah, certu ca su piciocheddu est cambiau meda, no? Eh, cambiau, ti a nai. A primu bessiat giai dogna notti, eh. E poi cumprendi, cun is amigus, beh, piciocheddus, scippi, eh. E poi nci bessiat aici etotu, però nareus ca prima faiat is cincu, ses de sighiri, immoi is tres, is tres e mesu. E chi is tres, e su pipiu, Eh, sa responsabilidadi si dda tenit. Ah no. Neri, cantu tenit imoi su pipiu? Ih, gomai, fait un'annu a su bintiduus. Su bintiduus? Custu crasi, eh? Podit cumprendi, ci dd'eus a fai una bella festa. Ih, gomai, ddu creu, su primu annu andat afestau cumenti si depit, cantu Eh, beh, certu, su primu e totu s'atru puru, chi Gesù Cristu bolit, est beru, gomai. Eh si, custu pipieddu est stetiu propriu una grazia 'e Deus po Jonathan e po totus. Ma così dopu chi s'est iscritu a s'universidadi? Po studiai inginnieri. Ai gomai, no ddi nau su prexu de Angelinu candu si dd'at nau. Agiumai e no si poniat a prangi. Giu ddu creu, est sempri stetiu su disigiu suu de tenni unu fillu ingennieri po traballai cun issu in s'impresa, ma Bah. E immoi ddus at a tenni totu e duus. E poi? Eh, poita ca Samantha puru candu at a spaciai is istudius a Milanu at a traballai cun su babbu. Totus impari, gomma. Una cosa bella. Si, si, si. Certu ca po bosatrus est propriu una bella soddisfatzioni, eh? Eh beh, podit cumprendi, immoi no po ddus vantai ca funt fillus mius, berus. Però funt diaderus dus bravus piciocheddus, eh! Sempri impenniaus a studiai e a traballai. No cumenti ci nd'at in bidda, berus, eh! Chi no tenint gana de fai nudda. Pentzant sceti a ci essiri, a si spassiai, a abarrai foras totu sa notti. A no furriai scipudi a su chitzi. No, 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 no. Ma, intendu Davide, Antonieddu su posteri. A che fessit cun d'una picioca. A candu at bia prassentita, prassentita, eh, ci cumprendit, eh, si cumprendit. Eh. Ma sa piciochedda de bidda fiat? No, si foresa. Cioè, fintzas foresa immoi si ddas circat. Eh, scira, sbregungia. Ah, custu omini seriu est. No, castiri, gomai, po caridadi. E intzandus custa piciochedda? Intzandus, a pustis chi funt bessius impari, nareus bessius, a no? A su chi nant, issu non s'est fatu ne prus biri e ne intendi. E candu sa piciochedda dd'at circau, non s'est fata agatai. No, gomai, s'est totu abbandonada. Aici dd'at Cumenti nant sa No, torru a nai, castiri, ca custu est un'omini seriu, no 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 no. Ma deu nau, ma su babbu e sa mama possibili chi non dd'erant Ah, no ddu sciu, no. Est a pensendi. Ah, is tempus modernos. Bellas cosas custus tempus modernos, ah. Eh, tochit, va. Ma, go, e to, est ora de ci bessiri ca funt, no s'abetat don Andrea, cammini ca s'initziat su rosariu, cussu est. Eh, precisu. Arribau sa missa iniziada. Tochit. Angelinu, Jonathan! Shh, no itzerris ca nd'iscidat su pipiu. E ita est? Senti su. Eh, nudda, si 'olemu nai ca nosu seus bessendinci a cresia. Ah, e basciu, e basciu, ca tanti, ca tanti fra pagu depu bessiri deu puru ca andu a cantieri, ma. Ah, e su pipiu cun chini abarrat? E nci seu deu. poi nonnu depiat acanta 'e furriai. Ah. Toca, no tengas pentzamentu. E de naramus. E intzandus nosu gei no trigaus. Eh, andat beni. Ti praxit? Ti praxit custa pinna? De Milanu. Bella. Adiosu. Adiosu papà, adiosu. Deu m'acostu a pagu cantieri, eh? Andai. Ma 'olis chi fai deu puru cun tui? No, no, no ddu fai, ascurta, prus a prestu. Depit passai su geometra po portai cussus progetus de de villetas, no? Ah, eh, ci prego. Candu 'enit, castiaddu tui impari cun issu, e aici ddu castiais beni e poi a pustis mi ndi chistionas, andai? Eh, andat beni, andat beni. Imoi torru a intro a biri su pipiu est ancora dromendi. Eh, no. Toca, si biet a pustis, ciao. Ciao, ciao, ciao. Totu bisidu. E dopo su giornale. Ai ai ai. E aici. Tranquillu. Ehi, ciao. E su pipiu? No, si, est ancora drommiu, ma de pressa ca de si ndi scidai, eh. Na, nonnu, e ita narat su giornali? Ita narat? Ai ai nonnu, ita narat custu giornali? Ita narat, est totu scritu est. E tui, invecias, ita tenis, ita nobas? Eh nonnu, ita depu contai? Emu a depi essi cuntentu, eh. Tengu binticinc'annus, una bella familia, in domu no m'amancat nudda, tengu unu fillu giai de un'annu. Eh, ma calincuna cosa ti mancat, no? Boh, no ddu sciu mancu deu, eh. A bortas pensu ca su pipiu ci stait beni innoi in domu, eh, cun mama chi dd'intendit in totu, però pensu puru ca tenit abisongiu de sa presenzia de sa mama puru, sceti ca issa. Ma, ma tui a custa Michela, de candu t'at lassau su pipiu, non dda torras a biri, intendi, ddi scriris, ddi telefonais? No, si scrius giai dogna cida, e meda bortas si chistionaus puru in su telefunu. Issa 'olit sciri su pipiu, chi stait beni, cumenti est crescendi, e deu puru a bortas dda pregontu cumenti stait issa, chi s'agatat beni in Germania. Ma s'agatat beni? Ma nonnu, issa narat ca eja, eh. Però, castia, si podit nai ca dd'apu connota prus imoi ca est in Germania de candu seus stètius impari. E deu creu chi issa iat a boli torrai innoi in Italia. Sceti ca innias tenit unu traballu siguru, mancai siat de pagu contu, eh. Innoi invecias, gei ddu sciis ca no est facili agatai unu traballu. Eh, tenis arrexoni, no est facili, però Unu traballu si iat a podi agatai innoi puru, eccu, sempri si issa iat a bolli torrai, eh. Ma, ma mi pensu ca su problema no est sceti cussu. E cali est insaras? Castia, fintzas a candu issa est atesu, no si podit pigai su su s'impiciu de su pipiu. E scit, oramai ca scit ca in manu bonas, issa est tranquilla. Però si ndi torrat a innoi e tando no podit fai de mancu de ponni su pipiu fintzas cun issa. Ma poita? Tui pentzas ca issa no dd'olit a su pipiu? No, a su contrariu. Issa dd'olit prus de atra cosa chi chierit issa, est una mama. Però timit afrontai sa situatzioni, eccu. De afrontai sa situatzioni. Ma cumenti? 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 Tui figuradi, t'at donau su pipiu a tui, ti dd'at intregau, issa est tranquilla, no ti podit circai nudda e de no no podit andai innanti. Candu ndi torrat, chi fessit ndi torrai, ita su fillu, ah no, ddu sciis chi no est aici però chi funtzionat. Eh, eh, e poita? Poita? Poita candu est bennia e t'at lassau su fillu a tui, issa ti stimat a tui cumenti ita. Però tra non ti fuis si impari berus e cussu ita ti dimostrat? Ita ti dimostrat cussu? Ita dimostrat? Ti dimostrat ca ti 'olit beni, o de si no ti essi certu lassau su fillu a tui, poita nisciuna mama diat essi lassau su fillu a unu chi no istimat. Ma tui naras ca est aici? Ma deu apu sempri pensau ca issa de mei non tenit mancu intendi, eh. De cumenti si cumportau meritasta fintzas de ti spudai in faci e de fueddai mali, invecias cumenti bis, issa ti stimat e ti 'olit beni e no est stetia mancu una cosa senza importantzia de t'assinai. T'olit nai, t'olit nai ca cussa ci tenit e cumenti a tui. Eh, t'olit nai. Eh, eh, propriu aici est, ci tenit e cumenti. Ma pentzu chi no siat una cosa. Ma cumenti ci tenit? Ma chi s'est fuia e m'at lassau puru su fillu. E cussu ita dimostrat? E ita dimostrat? Dimostrat ca ti 'olit beni, si o no? O si no ti dd'essi mancu lassau su fillu a tui. Eh! Diat essi lassau casi una mama a unu fillu chi non a unu non istimat. Mai diat essiri fatu. E duncas? E duncas est gatu po taparruncas. Pentzadi beni su chi mancat. E nonnu, tenis arrexoni. Su chi m'ammancat est Micheli. Oh, a mi. Ammancat a mei e a fillu nostu puru. A cumprendedda si po sa fraiga. E immoi ita intentzioni tenis de fai segundu tui? Eh ma deu no ddu sciu, no, no seu siguru. Ma tui ses siguru de de 'olli beni a custa piciochedda? Ah, de cussu ci seu siguru. E intzandus telefonada, dda scrisi, fai su chi 'olis, però calincuna cosa depis stasiai, eh. Ah, nonnu, ascurta, ma deu no seu siguru, e chi issa no mi 'olit? Ma cumenti non ti 'olit? Tui, ah, su numeru 'e su telefunu ddu tenis? Eh, ci ddu tengu. E già t'aspetu sa telefonada. Là, no, si nd'est scidau su pipiu, ascurta, ci 'ollu pentzai beni, a pustis torraus a chistionai, eh. Altru chi cucina Eh, buongiorno papà. Buongiorno. Eh, non c'è nessuno. Eh, candu est intrau paga cainzu sa che si nd'est scidau su pipiu. Ah, scidau si nd'est, eh, scuredda, ora tenni famini era quelli cambiau puru. Oi oi. Già, sa mamma tua est già avvocatu. Issa. Cumenti a sempri. Ascurta, nonnu, ma duncas tui mi naras ca. E deu ti nau ca chi est aici, eh. Va, genti figlia. Andu deu. Oh, buongiorno su geometra, Brittini, bengat. Buongiorno, Giorgio. Ah, buongiorno. Oh, saludi, eh, saludi geometri. No, si, est a cantieri, ma depit essi acanta 'e furriai. Chi l'abetai, tocchi, senza sinzu, beh. In su mentris chi dd'abetaus, mi benit s'idea ca ddus castiat totus. No, custu est su progetu Urbana Pensilina Noa ananti de de no de su teatru, aici sa genti no si cunfundit candu enit. Eh, custu est custa est Andrea, Eh, scusami, eh, raga. Ascurti, signore, lei si vista is progetus, eh? Prus a prestu, bene. Po su chi t'apu pregontau deu. Ah, custa domixedda puru? Oramai su dannu est fatu, eh. Nonnu, ci potzu contai ca tui mantenis su segretu? Eh, deu su segretu ci ddu aguantu e ci ddu mantengu, ah, tui, eh? Ma ita est chi 'olis fai? Eh, nonnu. 'Ollu andai a bivi po contu miu, ecus, ma ascurti su giometre, arregodat calincuna cosa po mei. Po immoi nudda ancora. Però custa ca diu mi depint torrai cummissioni de una domixedda chi, a su chi apu cumprendiu, est propriu cumenti praxit a tui. Ah, no, andat beni, andat beni. Ma m'arrecumandu su giometre, babbu no depit sciri nudda de custa cosa, eh. Candu? Chi mastru Angelina scit una cosa aici, mi nci 'ogat a sonagorru de cantieri. Ah, mancu mali. Cassidi, abarrit siguru ca no dd'at a sciri mai. Berus nonnu? Deu ti no nau nudda ma però. E insaras seus a postu. Ecus. E insaras, tabai, bisogna ddu castiai su progetu cun mei o ita ddu fai? Ma deu non ci cumprendu nudda, non ddu sciu su giometre, est totu disegnau, non ci cumprendu nudda, e mellus chi ddu castit babbu. E insaras mi lassai ca mi nci acostu a cantieri, sa da cantu ancora E fetza mancai diaici, occhi. T'acumpàngiu deu a sa salute. Adiosu tzia Bra. E ita narat su Cagliari oi? Ca fortzis no stat su scudettu Francescu. Anda bene. Bene, grazie su giometre. Arrecumandu custa chistioni, eh. Ah, gràtzias, adiosu. Mi depis spiegai ita intentzioni tenis de fai. Ascurta nonnu, cun tui oramai nd'eus chistionau, eh. Deu creu chi siat mellus a mi nd'andai a bivi po contu miu, ecus. Poita? Non stai beni? No, no est cussu, certu ca stau beni, però torrendi a sa chistioni de prima, nc'est calincuna cosa chi Castia nonnu, no ddu sciu mancu deu. Ma e custa cosa chi no iscis mancu tui est aintru custa domu? Oh, podit essi puru, eh. Po cussu apu pensau ca bivendi po contu miu, eh. Ma chi segundu mei non c'intrat nudda su bivi a solu o su bivi innoi. A tui mancat calincuna cosa. E insaras it'est chi mi trumentat? Eh, cussu ddu depis cumprendi de sei tui. Ah, andu deu. Gràtzias Antonineddu, a si biri. Chini fiat? Antonineddu, su posteri. At portau custa lìtera po mei. Est de Micheli. Ah. Ma dda ligi no? No dda lìgiu. Caro Jonathan, dopo circa nove mesi passati qui in Germania a fare lavoretti occasionali, da un mese circa ho trovato un'occupazione stabile ed anche un alloggio accogliente. Qui le mamme lavoratrici hanno diritto ad un posto gratuito in un asilo per i loro figli e quindi posso finalmente prendermi cura del bambino, come avrei voluto fare da sempre. Ho già acquistato il biglietto aereo e sarò a Cagliari il giorno 21. È il giorno prima del compleanno di Michael e voglio che lo festeggi qui in Germania, in quella che d'ora in poi sarà la sua casa. Non voglio crearti nessun disturbo, perciò verrò a prendere il bambino e ripartirò la sera stessa. Spero vorrai capirmi, Michela. Verrò a prendere il bambino. Il giorno 21. Ma su 21 è pusticrasi. Ma commenti? E deu? E nosus? Ma ita si creit, pighendi unu pagu postali? A primu mi ddu scarrigant sa porta de domu e poi totu a una 'orta mi ddu torrant a pigai. Eh no nonnu, no si fait aici eh, funt giai noi mesis chi su pipiu ddu tengu deu. Ma prima ddu teniat noi mesis issa. Castia nonnu eh, su pipiu abarrat innoi, a costu de fai calincunu machiori. Asseliadì, ca non nci depit ai nisciunu machiori. As a fai una biga is cosas si sistemant. Eh cumenti, deu a su pipiu non ci 'ollu rinunciai, oramai seu tropu afetzionau. E de s'arrestu, seu su babbu! Eia, ma issa puru est sa mamma! Eh, mamma chi però si nd'est andada at lassau su fillu innoi! Eh, ma gei ddu sciu poita dd'at fatu. E cumenti at biu, bis? E lompiat s'ora de circai su pillu po andai cun issa. E deu ita seu insaras? Su depositu bagagli? Teniddu tui su pipiu, ca deu immoi depu de fai atra cosa. Candu potzu, torru e ndi ddu pigu. Eh no no no, no si fait aici no! E asseliadì bona, eh, ascurta a mei, tui cun Michela si depit chistionai, eh, dda scrisi, dda telefonas, aici si ponint de acordiu po tui e cun issa e po su pipiu. Ma cumenti feus? Deu dd'ollu cun mei e issa dd'olit cun issa. Ita ddu depeus sperrai in duus custa creatura? Ma sperrai in duus o bita ddi portas a batti aintru. Dici de nasciu o no? Ti nau sceti, telefonadas, su numeru 'e su telefunu ddu tenis. E ci sarebbe de domu innui bivit. E insaras ita aspetas? Telefonada aici si ponint de acordiu. Ma tui aici mi naras? Certu ca ti nau diaici. Telefonada, aici de acordiu de raportai. Ascurta Antoni, però po favori de su babbu, poita no 'ollu chi babbu e mama ndi scipiant nudda de custa cosa. Nonnu, m'arrecomandu, tui no naras nudda, berus? Vai tranquillu ca deu no nau nudda, fai a ca 'olis bastit chi dda telefonis. E nimancu de sa domixedda po mei, eh? Andendi sesi? Seu andendi, seu andendi. Oh, va? Su pipiu at papau, s'apu cambiau e imoi si torrat a dromiri. Dromi a su mancu cresci puru. Eh, certu. Ma babbai a Jonathan? Eh, Gianni est bessiu pagu pagu, ma gei cuidat, torrat subitu. Mia dì, dovevo chistionai po sa festa. Cali festa? Sa festa 'e su pipiu. Eh, sceti dus un annu. Amancant sceti tres dis. Ma nc'at mancai duas sceti. Cumenti? No, no, est unu contu miu, no, sa festa. Boh, nc'est de invitai totus is parentis. E poi 'olemus sciri de Jonathan cantu amigus depit invitai. Eh. Ma est necessariu fai custa festa? E certu ca est necessariu. Bellu at essiri puru. Su primu nebodeddu chi fait un'annu. Ma po contu miu casta non serbit a fai custa festa. Eh, immoi poita su pipiu fait un'annu est unu matrimoniu, unu sposaliziu. Oh, cantu mai unu sposaliziu! Eh, cantu mai a fai una festa po su pipiu. Ma e depis invitai per forza totu custa genti, depis invitai. Eh, nci ddu creu. Ma, ah, mi serbit su a dda fai nosu famiglia, ecco, cumprendi? Candu mai sceti nosus, eh! Ma casta, deu m'at nau no invitai nisciunus, e ita ci fai, totu su preu chi ci picat in domu, eh? Ma ma candu t'at nau? Eh, sa beridadi est, deu m'at nau no invitai nisciunus, eh, e poi, donniunu portat un'arregalu chi portat, eh? Eh, va, bellu at essiri puru, eh! Eh, ddu bis? E nosu ita fadeus de is arregalus? Ma s'arregalu miga funt po nosu, funt po su pipiu. Eh, dd'at a tenni de prexu candu ddus at obertu, ddu creu. Cumenti fait, s'at obertu su pipiu issu mancu nc'esti. Cumenti no nc'esti? E poita no nc'iat a depi essi? Eccu, ddu bis, a bortas bessit a pagu chistioni cun su babbu, cumprendi, e issu no nc'esti. Oh babba, ma ita torra narendi? Oi oia. Eh, dopo. Subito. Eh, ridi comai, ridi. Buongiorno. Avanti. Buongiorno, zia Bra. La comà. Eh, apu portau su friscu friscu. 70 bastat. E dexi ddus stangu a foglia. Senza. Eh, apu portau unu pagheddu de acua 'e frori arangiu. Ah, fatu beni, ca cussa dd'emu spaciai. Ah no? Eh, eh, eh. 70. Setzera, setzera, comai, setzera. Già at a bessiri una arratza 'e truita. Ma neri, comà, liquori ci non ti è, eh? Quando mai liquore saluto su pipiu. Era visto già ti briaco. Oh, no, questo manco mappa, no. Oh, no, ma... Eh, questo solu. Serbit po cuesta Sì? Si cumprendit? Po candu pensant su pipiu. Est bellu sa pana bella fritada cun cibudda. E mancari chi si una bella su pirulì, dai no? Ma che giusta sa Barbara? Si cumprendit ca su pipiu non ndi podit papai, no? Sì, io, castri, ma deo forse non ti cumprendo, no? Eh, no, va, zia Brana est sempre brullando. Sì, ma che bello sa brutto. Ah? Cosa no? No, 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 ca mi serve una culla e poi anche da città pure qui. No, eh, va. Bande, bande. Oh, Eh, Neri, come? Eh. A proposito di afflittos, eh, sci più tardi del soggetto di Adelina video trotto consumato. Ma non sci più, no? Eh, adesso ma, ah, il servo di mangiare sa ruga. Issa una rende briaconais, e su una rende briaconais. Che te disi tu te va la costa. E poi ti tanti virata. Eh, ma che da briaco tu chiedi? Eh, sai, poi te che tanti virata. Sempre di sci, che hai su appena pensato. Non può fare manco caffè e latte, no? No, sì. Si va a fare una scanto fitta sa, te vanno a ridare una lingua. Io ci ho dato, ho sentito su stomaco. E dunque sa, può fare bene un niente. Di Aveggiano. E certo, come se ti uno non sarebbe, te ne può fare caffè e latte. Oh, e siccome sarebbe che da sidi. Non la so cosa piace, Ecco ma ci qua. vede sul mondo. E a gusto si c'è, si sta ruga, sbrigungi. Sì, sì. Ma, gomma, ti dà bisogno di una manica di aiuto, te ci sono pronta, eh? Ti ringrazio me, eh, Ah? però sul traballo c'è modo va, Eh, no? 78. Eh, tu sai che va, no? Non t'affronti. Eh, no, che stanno in via. Eh, Eh, Ah, buongiorno. tornato. E sono andato in commissione, a cantieri e sono tornato. Poi, Eh. come, eh, cosa, sei fai? No, adesso non dimentico paga, neanche di andare a bottega, è necessario. Ah, esatto, sta attenta, sta attenta. Ci si guida Sì, sì, sì. Sì, No, no. eh, Eh, ormai tu non intendi a fare una cosa, a me. Oh, mai, ma una uova. Eh, paga, tanto sei uno che pensi, sei un E tomo. dov'è? Sta prima scina, sempre vostè. Grazie. Addio, papà. Addio, addio. Sempre Nara, Angelì. Eh, Jonathan Cantieri andà. no, no, a cantiere venivo su geometra avanti. Ho bili sul progetto di Villetta. Anzi, ma no che veniva in noi, tu fai bili a giorno. Hai visto? Anche non dato filmato Castiano. E questo che si deve raccomandare, eh. Oggi non ti comprende questo ciocchetto, no? Scusa, e poi che non ti comprendi, sì? È giusto che il progetto su tu scasti si due. Io sono ancora te ne comprendi, eh? Ma proprio voi gusto è che non ti comprende. Eh, io cerco di dire, dopo un altro Castiano sul progetto impari con su geometra avanti. A su manco impara a una cosa. Eh, e mo io su voi te lo davo filmato B. Eh, ascolta, ma tu non andavi mai in nulla, Eh, no? eh. Eh, no, io, io. Ma oggi che devi imparare su trabaglio, tu vai conosci cosa come ti funti, e io invece non ti interessa niente. Tu pensi, tu pensi che te ne sei sempre demoraggiato? Invece te sei contento che andando a cantieri con tu, come Tolia sta. E ma non è via. Mi pare che questo sia sul minimo che debba fare, eh? O, o, o ti sei scarescia, che devi questa responsabilità di mantenere un figlio, eh? Eh, se non mi sono scarescia, c'è di uscire il suo puro. Infatti, Eh, neanche- infatti, infatti, c'è ieri da cantieri, questo è vero. Ma pare che è nella Sammarolla ogni volta. E non ti interessa mai, non ti è sempre serio, un frau, non ti porta mai la tenuta, ma se vuoi dici di te che da manca. E da cadere a mancare. No, tu pure che esti eh, serio che te ne sa responsabilità di un figlio. No, Va, adesso ragazzi continuare a tu, ma a me non mi pare che si intenda da pizzo su tutto questa responsabilità, no? Più che Gesù che da vestire ogni notte con i suoi amici. Eh, va, va. Moi uno c'è tutta cadere un figlio, non dovrebbe essere ripreso con i suoi amici, no? E ad ogni modo, ci tu tu pure che noi vorrei di tanti trigati io. Ah, questo c'è vero. Invece dei 5, pure le 4. Eh, bella qualcuno da vorrei essere senteso. Eh, Tocca, tocca, ascolta, la stessa stai, che tanti con tu, non fai tanti questionati per lo studio, no? Cambio pensando sempre. alla scena dell'altra cosa. No, no, porta moi. Tu devi essere accanto accanto, devi preguntare cosa fai per bravo. Eh. E te invece se tanta altra cosa te fai, ti Mia. decidi tu tu che a me non mi interessa. Ma no? veramente sta volta, Eh, la eh, non scusi, ce ti ne fa- faccio. Eh, ma se giochi da sinistra che giochi. Va. Custu! Ehi, ita manera! Ah, buongiorno. Eh, Zia Buongiorno. Buongiorno. Donna Lina non c'è. Eh, chi c'è? Zia Lina, Eh. Ah, Pierina! Sta nel sandale. Pierina! Eh, a crescia, eh. Pierina! Eh, a papà. Eh, si caccia con mai tua impressia, te! Comma, eh. Comma, comma. Mi sente sì. Se sulla strada povato. Eh, ma su chi mattina un bottega che ancora non vuole, ma tutta donna. E che succede? Senza si cante di true. Comma, i roti in fris. Su Pilla e Maria Vestilla. Su chi traballara a Milano. Ah, eh. E tornavano a scantutti, se arrivava un movato dalla mangiare. Ma c'è in mera con mai, sa? Ma non è longa, sai io. Comma. Anna avanza parecchio. Eh. Prende di Milano. Tu tieni una vecchiocchetta che ti picara piano a male. Eh, E quando si è costata questa tatananta, mo gaita saosta. eh, spicciata. Ai, te cambia la cinta! Eh, vabbè. E dunque? Insomma, sta cosa è che sa vecchiocchetta. Ed è vinta! Ed è vinta. E mi viesti con Eh, comma, questo volente ha compreso che avete vinta, però no, non ha compreso che non dire. Ne ha di modo conto, e non ti posso domandare, no, che ne vinta. Eh certo, che se tu mi domandare invece di parlare all'Ilona come te la... Come Mi fa c'è? peccare, mi fa peccare a me questo, mi fa peccare. No, caspita, ma gusto spicciochetto te, eh, non fonti buono con... A razza commissione, No, a metà. Ad ogni modo, domani invita a tenere una biciocchetta brigia! Sicuro, la cosa che ti dessi come lo posso scallettare, sa che c'è sta con le da Eh, tu no! Ma c'è chi si decida su babbe a Sanna? E ma non ti in testa, ma c'è sta mamma! Cambio sul regalo di Eh, no, ma che? La passare da bottega, comma! È uscita! Guzzi, guzzi, sprecugia. No, fidanzata! Altra cosa, mi piace. No, secondo me, ti torno a passare, tranquillo. Ah, va bene, dai, pensare. Chiesa ci ricorda una cosa, la passare da bottega, come? Eh no, là, adesso cominciano a fare su braccio. Quando adesso avete di me, quando mai? Eh, Sta cosa poi sta a metà. Eh. Eh, dopo uscire di via, eh. Insomma, grazie a vostra commissione. Sì, questo piatto veri, poi che uscirina adesso sta mamma. Eh, va, va. Adios, come? Adios, sarà tu stesso. Che tempi guardi, papà? Eh, togli da punteggio, va? Ma non si esiste sempre criticando su un esatto, sì. Sempre criticando su esatto. È dovere disinteressare su che succede in vita. E di sempre su dopo esatto. Vedi, eh, Angelino non mi hanno tolto la fai a pratica. Eh, Ciao nonno. Ciao. Telefonato. Eh, ci dà più telefonata. Pensa? Nonno, non c'è nulla da fare. È sta risoluta, può che sono più comunista e ci devo portare in Germania. Eh, Eh, nonno, eh, te posso fare? Michele sa mamma. Ma te decidi. Perché? Eh, nonno, ci sono questa regione. Devo comprendere che sei innamorato di Michela. E sa su proprio di me. Pensa? Però come ti potevo fare? E sa, te su traballo in nesa. E deve invece sa se no. Eh, dove? Eh, cosa potrebbe cambiare? Giusto! Patto in Germania e anda a bifi con Issa e con su pipì. È l'unica cosa che fai. Eh, giusto. Sì, ma ma guardi che l'ha buttata tutta una volta, tutta che mi a tu e su più. Oh, che campate è anche giusto. Eh, ma tra la soluzione adesso penso. Ma chi sa dove per il che eh. Eh no, no, Issa era poi tornare noi in Italia, eh. Ma che una carta subito un traballo, come ti puoi fare? Lascia che su mi vendi le acconto, mi vendi. poi imoi no nau nudda ancora. Ui ui. Chistionaus si seis. Chistionaus si seis. Eh, gei t'apu chistionada. E ses aici ti biu tristu. Oh, su giometra, brinchi, bene. Essi contu bona nosa. Oh, s'annunziat. Eh, neri, bene, bene. Oh, ma ancora mi torra cummissioni po sa domixedda 'otu. Castia, sa domixedda est pronta. Diaderus? Oh, a su mancu po una bona notizia. Neri, su giù, candu potzu andai a nci bivi? Casa, deu etotu chi 'olis. Ah, no, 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 fintzas sas crais. Ah, gràtzias a su giometra. Cumenti 'olit tui. Ascurti, su giometra. Po immoi est mellus ca is crais ddas tengat ancora fusteti. E m'arrecumandu, babbu non depit sciri nudda, eh. Oh, una dì o s'atra si ddas depit nai a babbu tuu. Eh, tenis arrexoni, però no ancora, no ancora. Va beni, grazie. Sara sa, deu mi ndi andu ca tengu pressi, ca m'at tzerriau sa provincia. E poita t'at tzerriau sa provincia? Citiri, funt fendi Unu ponti nou non c'est che s'arridiri, non ndi podint bogai peis. Ih, ci fut acongiu, s'at bandite a lestru, tochi. Eh, adius, adius. Scusi po su strobu, eh. Comunque, candu 'olis is crais, gei scidu de m'agatai. Eh, gratzias, ciao. Ciao. Oh, Eh. Proprio a sola ti mai tu, e arrexoni. Nonnu, deu gei apu cumprendi, ma cumenti fatzu a dda nai a mama ca mi ndi andu a bivi po contu miu e ca Michela 'olit su pipiu cun issa? Tui po imoi ddi naras ca Michela 'enit po ndi pigai su pipiu e seis pentzendi cumenti podis fai, eh? E de sa domixedda po mei? Cussu non ndi chistionist ancora unu. No, nonnu, mi ddu naras ita idea tenis tui? Tui lassa fai a nonnu, ca sa penna mia sistemus cosas. Andu te? Mancu su portinaiu fait. Samantha, ma ita nci fais innoi? Ciao! Ma poita no as abertu ca m'as a sentiri pigai, cumenti stai? Volevo farvi una sorpresa. Eh, chi si dd'at fata, setzi! Beni, setzi. Cumenti stai? Ma io sto bene, grazie. E voi? Eh, nosu nci steus beni. E poi Io chi s'intendit. Eh, totu beni, totu beni. Ancora po pagu. E mamma e babbu invece dove sono? Ant essi in s'aposentu de sempri. Ma apu tenniu un'acongiu. Samantha, filla mia! Filla! Ciao, Salì! Ciao, Samantha! Ma poita no s'as avisau ca femus su beni scientificu a Casteddu, ca depiast torrai, ma càstia! E ho preferito così. Ih, ma càstia, Perché c'è una cosa che vi devo dire prima di tutto. Ehi, ita si depit nai, filla mia? Ma ita ti ses giai laureada ti ses? No, no, vi volevo dire che qualunque cosa sia successa o, o succederà, io comunque vi voglio tanto bene. Ma càstia ita bellixedda sa pipia nosta ma. Scusa, ma mi sento male. Eh babbu, depit essi ca su viaggiu in aparechiu t'at pigau a E depit essi siguru, ma nci funt cosas chi passant luegus, no? Ciao, zia Racheli, brinta, brinta. Scusa chi stroba ancora. Caterina non c'è. Eh, c'è, c'è, s'est intrada cun Samantha, poita at pigau gana mala da cubai e imoi dd'at acumpangiada. Samantha? Come? S'at fatu una sorpresa Samantha, e benia immoi immoi est arribada. Eh. Ah, neri compari, e ti arribada cun s'aparecchiu. E certu chi arribada cun s'aparecchiu, cumenti depiat essi, senza siga. No, si compari de cumpressi de cudedda buttega, già po torrai, addio! Sa volta. Passau est, eh? Porta, porta, ca cussa. Depit essi calincuna cosa chi at papau, toca, o de chi no, custu scis ita est, ca deu si ddu nau sempri, cussa dimònia 'e coca cola chi bufais bosatrus, cussa unfrat sa brenti po de badas, eh! Est atra cosa puru chi unfrat sa brenti po de badas. Samantha depit nai una cosa. Oppuru 'olis chi si ddu nau deu? No mamma, ormai la frutta l'ho fatta io. E pri prus Ita si depit nai Ecco, io volevo dirvi che sono tornata senza preavviso perché Perché? Perché sono incinta. Ma cumenti? Cumenti at fatu? Ma Castia, po cussu non c'è bisognu mancu de studiai in s'universidadi. Non est possibili. Ma ma su babbu, ddu sciri ca est su babbu. Non ddu sciri deu chini est su babbu, ma innui est immoi? Aspetta pagu pagu, ma insaras sa picioca de s'aparecchiu fiasta tui? Teniast arrexoni ca chi ti fiat interessai, la bì. Ma io ancora non vi ho detto tutto. Un'atra cosa puru nc'est. E ita funt dus gemellus? No, no, non riesci ancora a chiamarlo Jonathan. E comunque no, non sono due gemelli. Ma ita totu ses ghetendi a pari, deu 'ollu sciri chini est su babbu, innui est, ita est fendi immoi, chistiona! State calmi, adesso vi racconto tutto, vi Calmi, prego. state calmi, unu fueddu est. Ah, prima fradi tuu, immoi tui diaici, ma castia est No, castia, bosatrus dus a mei mi 'oleis biri morta, eh. Dai. E certu, in casu mai nc'est calincunu chi depit nasci. Dai, sedetevi che ora vi racconto tutto. Allora, mamma, babbo, ricordate quando sono voluta passare da ingegneria all'architettura perché sentivo che quella non era la mia strada? Ecco, non vi ho detto la verità. E cali est sa beridadi? La verità è che io non ho mai avuto seriamente intenzione di studiare e in realtà pensavo solamente a divertirmi. Arratza 'e facci! E ddu naras aici, ddu naras. Ma naras deu tu di. Adelina Barracano. Ma sa scola de Milano, insaras? Anche quella era una bugia. Una bugia. La verità è che volevo andare a vivere a Milano insieme ad Antonello, il mio fidanzato. Antonello, fida. Ma chini est custu Antonello? Ma est issu su babbu? Sì, Ma è ma lui. chini est? Ma tanto non lo conoscete, è di Cagliari. Ci siamo conosciuti all'università e poi... Ah, insaras nci ses andada a s'universidadi, eh? Ma no certu po studiai, no brutta... E immoi issu innui est? E lui è rimasto a Milano, ma non ci vediamo più da due mesi ormai. Cumenti, non biveis impari, no? Quando ho scoperto di essere incinta, gliel'ho detto. Lui non ha voluto più sapere niente di me. Mi ha lasciato e mi ha mandato via di casa. Grazie, ospite merda. Tanti dai cussu ddu bociu, castia, ddu bociu! Ma e tui ita No li pighis pei. E tui ita as fatu, filla mia? Questi ultimi due mesi mi ha ospitato un'amica. Io credevo di riuscire a gestire la situazione, magari far nascere il bambino e poi tornare qui. E invece, ora che si avvicina il momento, mi rendo conto che da sola non ce la posso fare. E allora mi sono decisa a tornare. Ma vi prego, perdonatemi. Oh, filla mia. Abarra trancuillu. Ca tui no ses a sola. Eh, ci seu deu, nc'est babbu tuu, nc'est nonnu e fradi tuu, fintzas nebode tuu ddu scureddu, ah. Ma papà è arrabbiato e ha ragione. Ha ragione Cappatelli, eh? Totu su fama chi s'at contau. Altra chi sono anche uso c'è sempre dentro, sono dentro. Immoi depi depi pentzai una creatura chi depit nasci. O ddu lassai intzandus de sa guardia. Certu ca no dda lassu in mesu 'e s'arruga, no. Issa innoi est sempri in domu sua e nosu seus sempri sa familia sua. Ma chi mi intrat in manu cussu disgratziau. Ancora! Non mi dd'arremonis, eh! Immoi depeus pentzai a sa manta e a su pipiu. O mancai at essiri una pipia. Ta cosa bella! Nci teneus unu maschixeddu e una feminedda! Eh, candu stendi nci ddus teneus, ma in domu mi parit ca no. Ita narendi, babbai? Eh, toca, immoi tocat a tui Gianna a chistionai. Allora Gianna, e immoi ita sussedi? No, deu mi torru a setzi. Che no at essi un atru fillu, no? E no boleus unu fillu, boleus. Torrai a ti setzi, toca, immoi si ddu nau. Duncas, m'at iscritu Michela, po mi nai ca pusti crasi, su bintunu, arribat a Casteddu e benit a innoi. Ma a su mancu dd'eus a connosci nosu puru a custa Michela, finalmenti. Si cumprendit. Nci 'olit essiri issa puru sa dì chi su pipiu fait un'annu, eh? Non est chi nci 'olit essiri issa puru, eh? Nci 'olit essiri issa sceti. Cumenti ita ses narendi? Ecus, Michela si 'olit pigai su pipiu cun issa in Germania. Ita? Ma custa est maca, esti? E immoi su pipiu est cun nosu, seu cun nosu s'abarrat, impari cun su babbu, nci ddu depiat prima. Ma issa prima non ddu podiat fai genti cun issa. Immoi invecias at agatau unu traballu siguru e duncas. E duncas, ita est? Detzidit issa totu cumenti dda parit e praxit. Ah, a custu pipiu no est mancu unu pacu postali, no? Ma ita seus cumbinendi? Babbu, ascurta, deu puru mi seu inchietau candu apu lìgiu sa litra, ma a pustis, pensendi-nci beni, Apu cumprendiu ca issa puru tenit arrexoni. Mama, dda nau a tui puru, Michela est sempri sa mama. Eh, ma scusa ma ddu sciu, si nd'est andada at lassau su fillu innoi. Ma insaras no podiat fai diversamenti. Ma deu gei no ti cumprendu. Cun totu cussu chi est sussediu, totu sa cosa, tui dda difendis puru. Eh, scusate, io forse sono quella che ha meno diritto di parlare, ma capisco molto bene Michela e credo che ogni mamma abbia diritto a stare con il proprio figlio. Custu est giustu. Ma insaras balit po dogna babbu puru però. E intzandu ballit po dogna nonna puru. E po dogna fradi, dogna tziu, dogna tzia, po totu sa de dì. Poca, acabai nc'est calincuna borta sa cosa si podit sistemai, eh, no. E cumenti si fait? Ancora no, no at chistioni, depit chistionai ancora Gianni, inveci, c'è un'altra cosa. Un'altra puru ancora. Ita est imoi? In custu mesi passaus, cun Michela si seus scritus, e meda bortas seus chistionaus puru a su telefunu. S'urtima 'orta propriu pag'ora, eh. Ecus, totu e duus eus trigau de cumprendi. E immoi no sciu mancu cumenti ddu nai, castia. Gianni, naraddu cumenti 'olis, però ddu depis nai. Ecus, deu e Michela seus innamoraus. Eh, fillu meu, ma custa est una cosa bella. Ita seu pentzandu dda fiat. Ma e insaras, ascurta ma chi est aici, poita non ti torrat a innoi? Issa, Eh, aici si sistemat dogna cosa, no? Eh, ma sa cosa no est aici facili. E tu? In Germania Michela tenit unu postu siguru, innoi gei ddu scis ca no est facili agatai unu traballu. Ma ascurta, chi si 'oleis beni, si coiais e sa familia dda mantenis tui, ca su traballu gratzias a Deus gei ddu tenis. E podeis bivi innoi impari cun nosu. Un'aposentu in prus gei ddu teneus, ma chi serbit gei feus a lestru a ndi pesai un'atru. Gràtzias a Deus gei ddu podeus fai. Est ca Michela no 'olit chi deu ande a traballai e issa abarrai in domu fora 'e traballu. E poi, ita nc'est de mali chi una femina, in prus una mama, no traballat? No nc'est nudda 'e mali, però issa dda pensat aici e deu arrispetu s'idea sua. E secondo me Michela ha ragione. Beh, beh, mi parit ca in custa pingiada tui est mellus chi no spicast puru, eh? E insaras, cumenti si podit fai, no? Fortzis s'unica cosa est ca deu puru mi ndi andu in Germania cun Michele e cun su pipiu, ma unu traballu gei dd'apu agatai innia puru. Cumenti? E ita ses amachiendi ti? E deu cumenti fatzu? Dogna libiri morta, aici no biu prus neanche su pipiu. Ma ita totu ses narendi, castia tui puru. Ai, nonna, Cellino. Aspettai pagu pagu. A bortas sa cosa si podit fintzas arrangiai. Nara Gianni, tui non m'est nau ca Michela est studiada. Eia, no est potzia andai a s'universidadi, però tenit su diploma de ragioniera. Ecco. E tui Angelicu, est circhendi a unu po tenni is contus de s'impresa. E certu, c'est beru. Ma poita fustei ti 'olit nai ca. Ca bolit pigai a Michela a traballai cun tui, ita ti semplici sa cosa. No, ma custa est propriu una bella pentzada. Ma babbu, e tui ita ndi naras? Lassia, po mei andat beni. E figuradì. Poi nosus a custa Michela no dda connosceus ancora, ma Dda podeus contai giai cumenti una de domu, beh. Candu mai? Eh, bravu babbai, aici seus totus impari. Eh, totus impari no, nc'est ancora un'atra cosa chi si depu nai. Ah, guarda, Pierina torradi a setzi. Duncas, deu emu detzidiu de mi nd'andai a bivi po contu miu e apu giai agatau una domixedda innoi in bidda, antzis, A nai sa beridadi mi dd'at circada su giometra Pani. Su giometra Pani? Ma a mei non m'at nau nudda. E certu, dd'at fatu giurai deu de non nai nudda. E ddu licentziat. No. Ma cumenti? E poita imoi ti ndi 'olis andai a bivi po contu tuu? No stais beni impari cun nosu? No, certu ca stau beni, no est cussu, ma est ca deu puru Ma cussu ma no tenit importantzia, sa cosa est ca in cussa domu nci potzu andai a bivi cun Michela e cun su pipiu. E poita no bolis abarrai innoi? No fait, no. Eh, nci seus totus impari. Pierina però lassa stai, su piciocheddu tenit arrexoni. Issus immoi depint formai una familia, tenint de pesai su fillu impari, e est giustu chi siant po contu insoru. Tanti seus in bidda etotu e duncas. Insaras, dai. Là, andu deu si sciau su pipiu, eh. Arribu. Scusate. Vai, lassa stai ca gei non fait a cumandai, no. Castia, imoi totu a postu, nc'est ancora una cosa chi. Un'atra? No, no mi torru a setzi. E spettat a mei ca seu babbu tuu a ti ddu nai. Tui depis arregodai una cosa, ca as sempri tentu de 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 frastimai e de criticai a s'unu e a s'atru, sa genti de bixinau, is piciocheddus e is piciocheddas de giru. In su mentris non ti ses acatada ca fillus tuus funt diventaus perrigutus. Ora in poi arregodadiddu, ma arregodadiddu beni, ca chini in belva fait, in belva arruit.